Nuna ni le ku ku amukeleni. Rixile hosi mpfukeni. Mpfukeni minjhani? Hi hlayisekile ma. Ayi. Ni vulavula na mani na? Amirini? Ni vulavula na mani ni nga va tivi, ni nga mi tiveki, a ti tivisa ka vayingiseri, a tivisa ni le ka mina. Oh, all right, hundzukani wa ka Baloyi, mara vanhu vo tala vanhu vitana Mafemani. He, voice leyi yo hlekisana, yo hlekisana, yo hlekisana yi vulavula ku ni byele buti Mafemani. Ho, i dume tanihi buti Mafemani. Ayi. Ayi. Ni byele mi ta mi huma kwini? Ni huma la ka Mchipisi la. Oh, la ka oh, ka Mchipisi loko u suka la ka Malamulele u ya enhloko, u ya nghena hala ndzeni la ku, u nga ku, ho, eka Mchipisi ta ku vona hala hansi la. Ka khona leya u jika ka yo u nghena hala ndzeni eswitandini. Ya, a wu teki na 5 minutes loko va kha u suka ka Mchipi, A wu fiki laha kerekeni, a wu fiki laha kerekeni leyi nga hala loko se u nga ku wa hundza. Oh, la ka Madzahisi u ri hundzi Madzahisi, we lwiya ku ka Mchipisi. Okay, na ku vona. Mi ku swele mede. Ni byele. Ayi. Nyiko ya n'wina kahle kahle, hey. I nyiko leyi mi nga duma hi yona hi yina? Nyiko leyi mi nga duma hi yona i mafenya, i misawu kahle kahle. Oh, misawu. Yeah. Oh, kahle kahle mi dume hi misawu n'we. Hi misawu a mi na ntanga. Ya, ni ha ntanga, hi misawu ni ha ntanga. Na kotwa. U vulavula nga ku va teretere. Okay, ma ni swi tshika sweswo. Mi sungula ku swi tiva rini kahle kahle ku n'wina mi na misawu? Kahle kahle swilo leswiwani ni swi discover loko ku ta ku ta humelela switori swa Mafenya Brothers. A ni ri fene yin'wanyana yikulukumba ngopfu ya Mafenya Brothers, ma swi vona? So ni ze ni hleketa ku na mina rin'wana ra masiku ni nga ti endlela ta mina ti-jokes ni fana na Mafenya Brothers. And xin'wana xa kona, xikongomelo xa ku va ni ze ni endla ti-jokes a ku ri ku va ku ri ni lava ku va xirho xa Mafenya Brothers. Oh, loko mo ku ma swi vona, mi lava ni ku ina na swi vona ne? Oh, na mi twa. Ku endlela ku ri na mina ni ta vulavula ntiyiso. Oh, se clip ya n'wina na yona. Ya. Mara u nga ni byela nsawu, u nga ni bela misawu nyana nje 30 seconds ni nga si nghena ka clip leyi nga kona la. Hayi swinene ngopfu, misawu hi le kaya la na toto wa ntsako la ni endlaku kona va tsaka ngopfu, ni nga mi hlayela yona. Ma vona ku ri kahle kahle that is why mi kuma ku ne le ka clip la mi nge se yi tlangaku, ni vulavula hi ku biha swinene ngopfu. Ku biha loko ni ku discover na ha ri na vo ma 8 years, ma vona? Oh. So rin'wana ra masiku a ni ri ku voneni ka swinepe swa vakokwa wa vakokwana wa mina va khale. So loko ni kha ni vona laha ka swinepe swa vakokwana wa mina, ni hlangana na xinepe xa timunhu tin'wanyana ti bihile, mi nga ta ti langusa kambirhi ka nharhu mi nga hefemuli. So loko na ha ri ku languteni ka swinepe leswi, a ni hlangana na xinepe xa timunhu letiya to biha, ni ze ni ya swi, ni swi vona ku munhu letiwani ti yelananyana na mina. Se ni ze ni ya laha kusuhani na mhana wa mina, ni ya va vutisa ku ka mhani kasi a ku ri kokwani lama, kokwani mani lavawani hi ngo yelananyana. Se mhana mina vo yo, n'wananga, lavawani a hi vokokwana wa wena, i xinepe xa wena, ni tivi no xi ti njhani, a wu yo biha n'wananga. Ni byele, loko va ta hlanganisa na n'wina hi buti Mafemani, va hlanganisa na n'wina njhani? Hi site ra social media ne? Ni kona laha ka Facebook mo tsala G2 Buti Mafemani, and then G2 ya kona hi liya ya marito, a hi yona liya ya 2. Oh, G2 ya marito ne? G2 Buti Mafemani, Mafenya Brothers. Sa loko vanhu va la ta vona belo leri ra wehe kahle kahle va ri na ntlangu, va kota ku ku rhamba? Ei, swinene ngopfu, ei. Oh. Khensa ngopfu hosi. I ma nkarhi wu nga si na hi ba hi koti ku va twisa, va ta kota ku hlanganisa na n'wina hi va hlanganisa na n'wina hi Facebook ntsena ne? Na WhatsApp. Oh, WhatsApp! Wa swi twa. Yi ri, a va karhati nje. Ei, va karhata ngopfu mara ni Hayi, wa, hayi, hayi, wo va tshika kwalana, u nge etleli, va tshiki kwalana. All right, mara mo ni va nyiketa ya WhatsApp. Va nyiki. 071. 71. 200. 60. I nomboro hi fenya musi leswi ne? Hayi, yo lahla na yona nambara ya kona. Xape hosi. Ayi. Ni khensile ku seliwa nkarhi mahungu ya ku hlekisa mutiselwa mona ya mafemani kusuka emugangeni wa ka Mchipisi exifundzheni nkulu xa Limpopo kona kwale edorobeni ra ka Malamulele i mpundzu lowunene. A ni munhu loyi a nga kula a sasekile ni munhu loyi a nga kula a bihile swinene. Ku ri the way ni nga bihisa xiswona swo endla onge loko Xikwembu kha xi dirowa pulani ya mina Sathana a dyo yi va rhaba hi sayiti. A ni ali a ni bihile mara a ni antswa ka dyin'wanyana dya bra ya mina. Bra ya mina loko yo hleka u nga hleketangi nchumu u nga ze u twa ingaku kumbexana yo lava ku ku luma. A ni munhu loyi a nga kula a bihile ntsena ni tlhela ni va munhu loyi a nga kula a phutile swinene. A ni phutile rero loko mistress va ni vutisa xivutiso exikolweni ni hlamula. Loko mistress va ku seketela nhlamulo ya wena mafemani mina hi ku phuta u ta ni twa ni ku viva my asa viva.